Ассаламу алайкум, суьрдика йойла. Бехк ма билла тӀе а висарна. Цхьана хӀуманна тӀе отвлечься а дина, иштта корта ойла дӀа а яхана, цу тӀехь Ӏаш, иштта сеххана дӀайоьду, дицделла. ТӀе а виса шуна, кхуза компьютер хьалха Ӏаш волуш а дицделла ду шуна ша дега. Ассаламу алайкум. Тахана вайна 16-гӀа хьаьттан беттан, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь. Реалити и TikTok чохь Аслан Арцуев. Ша вега марш, марш могуш вогӀийла шу. Спасибо, Игорь, спасибо за лайки. У нас сегодня стрим на чеченском языке. Игорь, ну, всё равно вам большое спасибо. Так, Эд, ва алейкум салам. Всем свободным людям салам, Эд, салам. Так, друзья, ещё раз я очень дико извиняюсь, я забыл сказать время, я на 8 минут опоздал, уже сейчас 9,5 минут, 8 часов 9 минут вечера по Берлину и 9 часов 9 минут по городу Джахару, друзья. Я ша вега марш вогӀийла. Ва алейкум салам, Игорь. Ва алейкум салам, Игорь. Баркалла, по-чеченски спасибо, значит, баркалла. Так, Адам, марш вогӀийла. Хьо вогӀийла, ша вега а вогӀийла шу, могуший, маьрший. ТӀаккха вай дӀадуьйлуш хьа вай, цхьа жимма ас шуна довзуьйтур ду. Цхьа жимма Украинехь долу хьал довзуьйтур ду ас шуна, Генеральный штаб Збройных сил Украины бохуш дерг хоуьйтур ду ас. 650, 650 муьжги вийна, 11 танк юхийна, 10 боевой бронированный машен юхийна, 24 артиллерийский система юхийна, кхоъ антиаиркрафти, ялх БПЛА оперативно-тактического уровня, 70 крылатый ракеты, 30 автомобильной техники и цистерны и спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Итак, да. Мавайдин, ва алейкум ассалам. Адам, ва алейкум салам. Ша вега марш вогӀийла шу. Бехк ма билла, жима тӀе а висар шуна. Итак, итак, да. Ein Momento, ein Momento. Спасибо, Игорь, спасибо, взаимно. И вам хорошего вечера. Слава ЗСУ. ЧӀогӀа мелари. Итак, да. Джули, спасибо за лайки, спасибо. Юль, Юль. Хаза кхаъ бу, Аслан, всё будет Ичкерия. МуьлхаргӀа бу хаза кхаъ, Адам, хаийта? ХӀун кхаъ бу ахь буьйцург? Героям слава, Игорь, героям слава. Цкъа Адаме кхаъ ла а доьгӀна, тӀаккха ас кху буьйцург хӀун кхаъ бу хьаьвсина вай, тӀаккха вай цхьа жимма по теме дуьйцур ду вай. Ва алейкум салам. Йо-йо, Тамерлан. Одесса передаёт вам привет, спасибо за поддержку. Всегда пожалуйста. Всегда пожалуйста. Одно дело делаем. А, Украина дерг, ясно. И нийса ду. Аслан, TikTok чохь гуш яц хьан стрим. Муха яц? Ца ган йиш ма яц, гражданин. Собар де. Собар делаш. Ща найдём. Может, ас цхьаъ нийса-м ца дина теша, сан кӀезиг-м бу хӀокху чохь. Хьан гуш берш. Цо хьовсур-м ду. Дера йоьдуш ю, всё нормально, хьан гуш ю, гражданин Ичкерии. У меня всё нормально, да, Тимберг, ша гуш ю, всё нормально. Гуш яра, может быть, нийса чу ца ваьлла, может, гражданин Ичкерии. Может, хьо заблокировать там ца вина теша? Ас дог детан. Ну, кӀезган бу кху чу хьан гуш, нах чу баьккхина. Ну да ладно. Ем яц, ю муха яц, хьажа? Хьажа, йоьдуш эфир ю кху. Йоьдуш эфир ю кху. Тимберги всё нормально ду. И так, да. Со тахана хӀун дийца гӀертарий, хӀокху дийношка айса жима хьехадинарг, дийцинарг а дийца гӀертара со. Аса язйина текст яра цхьа жиммал. Тоже язйинчул тӀаьхьа дуккха хӀумаш хӀинца ю. Ага, отлично. Всё, значит, TikTok чохь ду вай массанхьа ду. Раздел сообщества чохь сайн йоккха канал тӀе чу йиллина. Шуна гина хир ю и текст, гинчарна ас цхьа жиммал тӀера хьал довзийта хьожур ву со шуна. Ну, цкъа вуллушехьа, Дагестанехь хилла взрывах аьлла гӀертара со, чӀогӀа иштта взрыв хилла цигахь, заправки, техстанции, юх-юххехь йолуш йолу. Цхьана де йолчух тера ду и, цигахь цӀе летта, цу техстанцехь цӀе летта. ТӀаккха газ хилла цу заправкашкахь. ТӀаккха нах хьан гулла а белла, цу заправкан юххе тӀе а баьккхина, цу техстанцехь йогуш йолу цӀаргӀе хьуьйсуш, снимать деш, телефон тӀе лаьтташ болу нах. Прям и ша бомба санна иккхина. Дукха нах белла цигахь. Цкъа 35 велла бахьара, юха 45 уже хьалваьлла бахьара, иштта потеряш хилла цигахь. Дала гечдойла-кх царна, Дала декъал бойла-кх уьш. Массарна а лазийначарна дарба дойла-кх, гӀоли йойла-кх, эр ду-кх вай. Йоккха удар ю иза, жима гӀалан, Махачкала йоккха гӀала яц. ТӀаккха йоккха трагеди ю-кх иза, оццул нах балар. Дальше со хӀун аьлла хӀун гайта гӀертара? Вай долу хьолах гайта гӀертара со. ХӀара гипотетический сценарий ю шуна, иштта представление сайн хьагуш ерг. Тахана цхьа цумаш уже хийцаделла, ас язда волавелла уже ши де дара, кхозлагӀа де дара тахана. Цкъа цхьаъ яздеш, дӀадойуш, важа яздеш, иштта цхьа нийса ца хеташ волуш вара со цу тӀехь. Основной линия нийса яра, ну, деталешкахь цхьацца нашца. ХӀинца кхин а дисна сан, хӀинца Украинехь лаьцна жима язъеш ву со. Ну, хӀинца иштта актуальный ца хила мегаш ду Украинехь лаьцна долу часть со язъян гӀертарг. ХӀунда аьлча украинский сторонано заявить дина, хаам бина, шаьш цхьанна метр, цхьа сантиметр украинский латта торговаться дийр дац аьлла. Шаьш цхьа переговорш йийр яц, цхьа хӀума дийр дац аьлла. Ну, и ша долу латта, хӀинца и момент яра ас цигахь юьйцург, хӀинца Лукашенко дӀа а волуш, Лукашенко Ӏедале вогӀуш, Путинан меттана. Ну, может, не Лукашенко вогӀуш, например, боху ду сайн Лукашенко, может, Пригожин вогӀур ву Ӏедале. Цигара Белоруссера ваша хьа а баьккхина, Путин дӀа а воккхуш, иштта хӀума дина цхьа движение яккха гӀерташ хир бу уьш. Ну, ша дерг а, главныйнаг ас, вайх хьакхалуш дерг ас цу тӀе яздина ду, иза и хӀун ду? И Горский республик, Закаевси, Кутаевси юьйцуш йолу, псевдо-ичкерийча эр ду-кх вай царех. Боцуш болу, шаьш бу муттича болу ичкерийча. И нах, цара юьйцуш йолу как раз и религиозный йолуш и система дӀахӀоттаеш ерг, цу тӀехь яздина ду, ас цхьа жиммал юьйшур ю хӀара, диц ца далийта сайна. ТӀаккха шайна хетарг а цунах олар-кх аша. Ва алейкум ассалам, Ичкерина всегда марша вогӀу. Амин, марша вогӀийла, маршонна мел гӀерташ болу йижаршка, вежаршка салам луш ву Ичкерия навсегда. Делера салам, Делера салам, маршалла хуьлда, ва алейкум салам. Так, хӀинца ХӀинца хьагарехь, хӀинца гӀаьскхи маттахь ю, хӀинца нохчи матте йоккхуш, хӀунда хьожур ву со. Лукашенки, Украинини барт бан мегаш и положение ю, иза хӀинца под вопросом аьлча хӀинца отложить йина и, пробный шар яра иза, хьан хетарехь, хьойса уьш, чекх хӀун долу, чекх хӀун ца долу. Запада, Украина, ша вега дуьхьал вела, главный наш, вооружённые силы Украины ю, уьш тахана, гӀаьскхи пес йогӀеш бу шуна. Ма хетта сразу гӀаьскхи бовдуш бац, гӀаьскхаша оккупация дина, минаш яьккхина, там кхи дуккха шай болх бу цара дуьхьал беш берг. Амма украинца методично, профессионально, качественно, смело, отважно, героически полностью хьацӀанъеш ю территория. Уже по, муха эр даре, по азам военного дела, да, по букве военного дела, да, хьацӀанъеш ю цара. И шайолу, шайн территория. И шаьш, и шайна хӀун деш бу, кхета а кхетта, гӀаьскхи контрнаступление хьойса, Урожайный йолча, цигахь гӀуллакх ца хила церан. Мегар ду. Вайнах мегар ду. ТӀаккха цара, гӀаьскхаша контрнаступление юьлу аьлла, шайн нах гулбина, попробовать дина, хӀинца шаьш иштта уничтожать деш дуй, гуш ма дуй царна шайна, уже шаьш царна юкъе, ну, Ӏохаш буй, перемалывать беш буй, кхета а кхетта, гӀаьскхи дуьхьало ян хьойса. Цунах гӀуллакх ца хуьлу гӀаьскхаший, хӀунда аьлча украинцаш цу хӀуманна кийча хилла, конкретно пес йогӀеш ю. Украинский сторона, ну, тахана, аьлларг, ну, мича тӀера доладелла дара иза? НАТОвский представитель, пресс-секретарь НАТО ву, я церан секретарь НАТО ву, кхин генеральный вац цу юкъера цхьаммо. Цо аьллера, Украина НАТО юкъе, шен цхьацца территорияш дӀаяла еза цо аьлла. ГӀо сигнал ю иза, дика сигнал яц, и Западо алар, НАТО юкъечу наха алар чӀогӀа вон хӀума ду иза. Пробный шар кхара йогӀуш хила мега, хӀунда аьлча цхьана агӀо шайца леладеш, тӀаккха, дукхо сторонаш, дукхо акторш бу кху юкъа, дукхо нах бу кху юкъа, дукхо группаш ю кху юкъа, цу хӀуманна шен-шен интерес йолуш. Цундела Западо иштта къамел деш хилча иза, массо а Западо ца багӀа юкъера цхьана тобано и бохуш делахь, уже дика дац и вайн, хӀунда аьлча цу тӀера заза а долий, юха дальше дӀадоьду и хӀума. Ну, украинцаша доцца дӀахадийна иза, Польшано, Балтия йолу пачхьалкхаша, Американо, массара а, иштта къамел чекхдер дац, цунах хир дац аьлла, иза чӀогӀа дика ду. Иза чӀогӀа хаза кхаъ бу вайна. Цундела и Джидехь хуьлуш йолу переговораш хӀинца йолийна йолу Ермакси, офис президента Украины. Цунах гӀуллакх ца хила мегаш ду церан, Делан къинхетамца. Но это не отменяет вайна йолуш йолу угроза. И вайна хьагуш долу картина хӀинца окху тӀехь ас ма яздар ду-кх. ХӀунда аьлча даже барт ца хилахь, гӀаьскхи бовда мега шайн, как только посыпется фронт, гӀаьскхи бовда мега. А фронт посыпется, гӀаьскхи, ну, на издыхании бохуш бу, на последнем издыхании бохуш бу. Ну, тахана украинцаша аьлла, вай окху шарахь чекхбер бац тӀом, юха шарахь гуьйренга, бӀаьстенга бер бу тӀом, бӀаьста а дӀа ца бала мега аьлла. То есть весной следующего года хир бу бохург ду и тӀом. Украина цу хӀуманна кийча ю. ТӀаккха тхан Германино Украинан ша ден долу гӀо 2027-гӀа шо кхаччалц. 27-гӀа шо кхаччалц бюджет юкъа заложить дина. ТӀом дӀа а баьлла дальше финансирование помощи ма мега, ну, военный помощь ю аьлла, цара 27-гӀа шо кхаччалц, кхин деа шарна помощь заложить дина. Иза как раз Байденс аьлла долу пхеа шаренга ду, Байденс аьлла, цхьа ахча дӀадаьлла, тӀаккха как раз Кхин 4 шо тӀе кхаьчча, 4 шо, ах шо, 5 шо, иштта Байденс бохуш йолу цу хене дӀадаха мегаш ду иза. Иза так вайн коьрта чохь хила дийш ду, ша дерг коьрта чохь латто дийш ду. ТӀаккха гуш йолу сценарий муха ю хӀинца, например, вай Кавказехь хуьлуш йолу сценарий, гӀаьскхи бовдахь, муха а бовдахь, муха а хилахь, иза-м церан гӀу хир ду бохург дац, церан планаш ю вай юьйцурш. И церан планаш кхочуш ца хилийта дуьйцуш ду вай хӀара тахана дуьйцург а, вайна хетарг дуй, возможно, хила мегаш долу хӀума, аналитика йийр ю-кх вай. Спасибо, Джур, спасибо большое. Спасибо. Иштта позицию. Вот хӀинца дӀаладугӀур вай. В этом контексте варианты развития событий на Кавказе. Нагахь аз кхин маттахь дуьйцур ду шуна, так что хӀинца тӀера довлаш. Оцу контексте тайп-тайпана сценарийш, ну, сталкиваться до вай. Путин по состоянию, ша могуш вац аьлла, дӀавала хьажа мега, къайлавала мега, просто на время вала мега. ХӀинца и на время долу дош ас кху тӀехь яздина дац, ну, ас исправлять йийр яц и текст, хӀунда аьлча юха хӀокху хӀара сан текст шайга фиксировать еш болу, и гӀаьскхи беллой, и гӀаьскхашна болх беш берш бац, цара юха цунах шайгара цхьа цунаш тӀе а детташ дуьйцу, иштта дацарий, цуьнан вуьш дарий, хьалха бохуш, иштта цхьа хӀумаш дуьйцу цара. Цундела кхин Дала мукъалахь айса яздина йолу, выложить йина йолу текст даиман цхьаъ суна карадо цу юкъе исправить дан. Ну, кхин дийр дац ас, Дала мукъалахь. Ша ма-дарра Ӏаддуьтур ду вай. Кхинаг яздийр ду вай, цуьле, если что, дика-м дац и, кел юха цхьа иштта язъеш, и санна дерг юха цхьа дош тӀе оьшуш хилча тӀе язъеш. Ну, что-нибудь придумаю, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча новостьша чудуьллуш долу сайн цхьацца йолу сайн анализа, иза хьалхе чу йилла езаш хуьлу, сех чу йилла езаш хуьлу, тӀаккха гена даьлла, цхьа шира делча хӀума дац, уже не актуально хуьлу, цхьа кел ахь сех чу дилча, хьо сех церан планашах кхетча, тӀаккха церан переигрывать дан дийш, церан планаш юхуш хуьлу, цу тӀехь мелла а пайда хуьлу вайн цу тӀехь. Цундела юьллу ас сех чу йиллина яьллачул тӀехь, тӀаккха хӀара гайта, дагавала, дукха нах бац, иштта жамӀ кхуьнгара гӀалат мичахь ду иза важа аьлла, тӀаккха сайн ойла. Сан ойла ю иза тӀаккха, нах цхьацца къийса езаш хуьлу сайн цхьацца долу ойла. ТӀаккха цуьле сайн мнениеш дӀаолу ас дац. Ну да ладно. Поехали дальше. Доцца аьлча, Путина дӀавала везар ву, по состоянию здоровья ваьлла, я ханна ваьлла, цхьана къайлавала хьажа мега иза, я тюрьма ваха, набахти ваха мега иза. Ну, что маловероятно. И ситуация, и процедура йолаеллачу хенахь, нестабильность, турбулентная ситуация ю, хӀинца юьйдаг, хӀинца цхьа более обвальная ситуация йолалахь Россия, спецслужбаша, гӀаьскхи спецслужбаша терактший, разные насилие, нахана тӀехь беш болу ницкъ бан мега. Юха и люмпенаш бу-кх, нод юкъа, цхьа гной юкъера, гной эр ду-кх вай цунах, нод ца олуш. Цу гной юкъера шпионший, ненадёжный, цхьа реза, шаьш реза боцуш болу элементший, карегӀерташ Россия, Москва. ТӀаккха уьш зачищать бан буьйлалур бу, шайн реза мел воцург, проамериканский вуй, проанглийский вуй, пронемецкий вуй бохуш. И нах цара хьийзийр бу, тӀаккха цаьргара рицкъ схьа а доккхуш, всегда рицкъ схьадаккхар ду, преследовать деш дерг дац. И дӀадоладеллачул тӀаьхьа Москва хӀинца цхьа чугулбина шорта кадыровцаш бу, вооружённый россиянаш бу, нохчийн мотт буьйцуш болу кадыровцаш, тайп-тайпана хир мега царна юкъахь нах, но герзанца болу россиянаш бу, нохчийн мотт буьйцуш болу. ТӀаккха Москва Ӏаш дика таро йолуша, жима таро йолуша нохчий бу. Нохчий Москва чуьра нохчашна полный зачистка йийр ю аьлла а хета суна. Иза керла догӀун долу псевдорелигиозный Кавказе Ӏедална чӀогӀа пайдехь хир ду, хӀунда аьлча Москва чохь таро йолуш болу нохчий, таро йолу суьйли, кавказский къаьмнаша уьш хилча цигахь, цу Кавказехь как независимый лаьттачу государствона альтернатива хуьлуш. Церан точка зрения может не совпадать с точкой зрения, которая на Кавказе. ХӀунда аьлча Кавказехь религиозный, теократический олу цунах, религиозный пачхьалкх, халифат дӀахӀотта гӀерташ бу в лице Горской республики, ну или что-то наподобие этого. Цундела Москвахьа религиозный, этнический группашна юкъахь гӀаскхаша питана тесна, в первую очередь кадыровчун юкъахь, кадыровчун дуьхьал. И питана тесна конфликташ хир ю, хила мега. И с целью расправиться с финансово состоятельными чеченцами и другими, которые там проживают. Уьш Россера арабаха, Европе я шайн Кавказе дӀагӀо аьлла. Хьан хетарехь кеста и лозунг «Возвращайтесь все на Кавказ» бохуш лозунга, иза кеста вайна хезар ю. Хьагарехь. Необходимо учитывать, что группировка «Вагнер» под руководством циничных, жестоких командиров, ну и так далее, цигахь болу командиршна, царна цхьа тӀом бан ца хаьа, царна раци, царна на мясные штурмы чу эгӀийта, ца вуьйцуш верг расстрелять веш, и болх бан хаьа царна. Обычно убийцы, мясникиш бу уьш, самые настоящие мясники. Иза церан самый йолу навык ю, кхин цхьа специалист бац уьш. Цаьрга шайга финансово таро йолуш болу нохчий преследовать балур бу цаьрга, хӀунда аьлча невооружённый мирный нах. А вот кадыровчан дуьхьала, кхин банда ФСБ ю и кадыровчу вайн ма хаьара, царна дуьхьала хало хир ду царна. Цундела царна накъостий безар бу, жижиг дезар ду царна, ша чу гӀихкина долу Бахмутехь, зайкаш санна, царна мясо дезар ду. И мясо, скорее всего, хила мега, юха дальше оласи, вайх Кавказчех болу нах, вай лулара нах бу, уьш хила мега цигахь. Объединение и выдавливание из России двух ранее мало пересекающихся групп чеченцев, это кадыровцы и чеченцы, которые живут в Москве, путём применения насилия и грабежей может быть одной из целей ФСБ. И сен деш ду, вай цхьаъш ду алийта. Хьовсал вай гӀаскхашна, вай хӀуъа дийца, вай цхьаъш ду шуна царна алийта. Кхетий шу? Вай муха а хӀуъа далахь, мел лояльный Ӏаш дерш доцурш а, герзаш буьйна долуш гӀаскхашна служить деш дерш доцурш а, ша дерш а цхьаъш ду вайна алийта. Ала, вайна и ала аьлла, вай дин къоман коча баха план йолуш. Используя как повод насилие и грабежи, они могут вывести военные подразделения с Украины в Москву, а затем на Кавказ для проведения новых репрессий и установления контроля через свою агентуру над Чеченской Республикой Ичкерия, которая, по их планам, станет своего рода новым сектором Газа. Вероятно, они объединят этот сектор с другими соседними мусульманскими регионами. Вай шай агентура волу, вайн тӀехь контроль, ну, гӀаскхи мотт хууш верг кхетта, ша вега, вайна Нохчийчохьа, вай Украинехь, цкъа своими словами дуьйцу шуна, юха перевод деш хена, далло дела. Своими словами дийцча, Украинехь болу кадыровчий, кадыровчан дуьхьал бу боху бан гӀерташ волу Закаевс лелош цхьа имитацию деятельности. Уьш вовшах а кхетан, оцу агӀо вежарий иза цхьа план йолчух тера ду-кх цигахь ваша хила везаш, там, хӀинца Халита варий, ши ваша вара-кх, окху агӀо, окху агӀо хьадуьйла вовшах кхета бохуш. ХӀинца юха Закаевн гергара нах дӀабигна, окху мила вара, Закаевн кӀанта, окху агӀо бу-кх, дехьа-сехьа бу, тӀаккха уьш а цхьа вовшах кхетар бу, хӀинца Халита варца гӀуллакх ца хилча, Закаев варца гӀуллакх хила. Хьажа мега иштта чӀогӀа, иштта оцуьнца нисдеш ду-кх цара иза. ТӀаккха иза сен тӀе да дезаш ду, цара иштта настаивать дар, оцу хӀуманна тӀе дика гӀертар уьш. Иза тӀе да мега, вайна юкъахь къийса хӀума дац, вай ша дерш цхьаъш ду, хӀара гӀаскхаша болийна тӀом бу, вай дӀа цӀа даха деза, вайн ка яьлчара, вай маьрша а дойла, вай мохк мукъа а баьккхина, вай охьаховшаш деза, вай бусалба нах а ду, вай хӀара а ду, вай важа а ду аьлла, кхуза Украинехь берш а бехк боьлху, тӀаккха йо Москвахь берш а тайта лохкуш бу, и ша берш а лахь бой, гуллой ша берш а цӀа а боьлхий, тӀаккха йо признать беш бу, тӀаккха Россино, давай, тӀаккха Ахмед Закаев, там, Руслан Кутаев, там, кхин вег, кхин вег, шу царна чӀогӀа къамел дан а лаьа, шу чӀогӀа дика нах а ду, давайте, оцу тӀехь вай царна юкъе договор до вайна, вайна юкъехь аьлла, на России, не нападение, а там третьем, десятом, бохуш, иштта шу отложенный яра шу хьалха хилларг независимость, хьалха хилла Яндарбиевс, Масхадовс, гӀаьскхашца куьг таӀадеш яздина долу кечаш тӀехь а шу признать дина дацара, воху жима хан лур ю шуна бохуш, признать ца деш, полный полномочия елла кхана аьлла, иштта хьийза дан как обычно шайн гӀаьскхашна. Даже, может быть, на словах там или там как-то къовса йиш хир йолуша, спорный момент, иштта признать до шаьш аьлла кеппотта, или признать как Кавказский, как Горскую республику, но не как отдельное чеченское государство. И дан мегаш ду, и дан план ю. Цул тӀаьхьа Турци реза хила мегаш ю. Турци реза хила мегаш ю. И реза хӀунда хила мегаш ю? Турцино хӀинца и Имарат Кавказ кхайкхияр, хӀинца и Горский республик, вайн ма хаъара, Кутаев Руслан, нохчий бу уьш, тӀебаьхкинчу нохчашах ву иза. ХӀинца нохчий бу уьш, ну, хьан тӀебаьхкина нохчий бу уьш. ТӀаккха цо ша боху и шен вари дай иштта тӀебаьхкинчарех бу. ТӀаккха и тӀебаьхкинарш чӀогӀа туркашца гергарло долуш нислуш ду иза. Иза дӀакегадан волавелча, и Руслан Кутаевнаш бу уьш тюркоязычный. ТӀаккха кхин верг а ву цу туркашца гергарло чӀогӀа иштта юкъаметтиг ларъеш верг а тюркоязычный нислуш ву иза. Вайн юкъахь вехаш верг. ТӀаккха иштта таким образом шай болх, шай агентура Турцина дика ю. ТӀаккха вай цхьа религиозный фактор хилла, религиозный цхьа анклав йина, сектор Газа аьлла ду иза, ну, сектор Газа ю Палестинехь хилларг. ХӀинца дӀаяьлла палестинчан ца лаьа уже. Мел дукха деш дерг палестинча, иза маьждигаш чу а бовлий, маьждигера тӀе а бовлий, цигара тӀулгаш хьалха кхуьйсуш долу тӀулгашал хӀинца эзарза кӀезиг кхуьйсу. ХӀинца бац, ахча делча ца карабо, цхьа уже кхетта, палестинча кхетта, бреддах шаьш инструмент ю, шаьш использовать деш ду. Цунах уьш кхетта. Цундела новый инструмент иза, ай новый инструмент чӀогӀа дика вай нохчий къам нислуш ду царна. Дика хӀунда ду, дуккха вайн тӀехь бина болх бу, и религиозно уже годами, десятилетиями. Уже 20 шо, 30 шо, цара вайн тӀехь 25 шо, вайн тӀехь и болх беш бу и религиозный хӀума. Первый, один из первых религиозный, и Ӏаьржа йолкх тиллина цхьа наёмникаш хуьлура, гӀаьскхаш вай цӀахь, тоьлхаш цхьа йолкхаш. ТӀехула повестка а иккхина лелларг Ахьмад Закаев ву. Цу хенахь дуьйна дахь, хӀинца уже дуккха хӀума кхета-кх вай, мича тӀедала деш дара, кхара хӀу лелош дара. Цу хенахь дуьйна дахь шайн хьабахьаш некъ бу цара вай оцу некъа тӀе дохуш. Религиозный, иштта дуьненна гергахь вай цхьа религиозный движение тӀехь ду аьлла хеташ дац. Национально-освободительный борьба яц вай, религиозный борьба ю аьлла. ТӀаккха тӀам тӀехь тӀом беш волу сагана, тем более вай нохчийн къомана даггара Делах тешаш долу, даггара бусалба долу нохчийн къам, тӀам тӀехь а хилча, иза чӀогӀа иштта цхьа щепетильный момент ю-кх уьш, дац, оцу тӀехь хьо тахана-кхана хьо лийга хилча, Делах ца теша йиш яц, мел чӀогӀа Ӏеса саг а, ламаз дан а волало, къаркъа малар кхидерг а дита а волало. Ну, иштта хӀума ду. Цундела иштта вай религиозный дӀахӀиттича, и сектор Газа йина использовать вай дан дуьйладелча, оцу Западана угроза хуьлуш ю вайх, хӀунда аьлча кху Западехь шорта Ӏаш нохчий бу, Нохчийчохь теократический, Кавказехь теократический государство дӀахӀоттича, Ичкери ю аьлла, Закаев ма ву хӀинца ша Ичкери ву ша аьлла, иштта цхьацца болу нах ца теша вай дуьйцучунах, тӀаккха Ӏехабелла бу. И чӀогӀа цхьа, муха эр дара иза, теша хӀинца вай дацаре, вай дуьйцург дийца дацаре, боху аса, хилча, церан боху кхочуш хилча, боху аса. Церан бохург кхочуш хир дац, цхьа а абсолютно шеко яц цу тӀехь. Ну, вай хаа деза, цундела вай дуьйцуш ду. Цундела чӀогӀа удобно инструмент хир яра вай, царна ма-хетта и чекхдаьлча, чтобы кхузахь теракташ ян. Как раз хьала Африкера цхьацца бусалбачу нахаца Путине дика гергарло дӀатасалуш ду. ТӀаккха цигара герз хьадогӀуш, кхузарчара дӀа тӀедахьаш, короче, тӀаккха нохчий оьккхича, я нохчичуьнга цхьа пал бойча, тӀаккха заодно шайн ГРУ, ФСБ дукха хӀума ю кхузахь система йолуш, Дала мукъ лахь, и хьацӀанйийр ю кхузара. Но планаш иштта ю суна хьагуш ерш, цаьрий кегийрхой. Потом, юха цул тӀаьхьа, уже бале дойла, массарна теракташна, массарна вай гӀелделла, окончательное решение чеченского вопроса аьлла ас цунах, жуьгташ царна, немцаш, нацистский Германия, ну, окончательное решение еврейского вопроса аьлла, полностью жуьгтий уничтожить беш план яри. И планна хӀинца хьагарехь, иштта, окончательное решение чеченского вопроса тӀейогӀуш санна го суна. И цхьаъ ду. Турцина иза чӀогӀа дика ду, хӀунда аьлча ший агентура цо лара а еш, дуккха Ӏаш, Турцехь, церан тюркоязычный агентура, тӀаккха цхьацца болу, цара гӀо дина болу тюркоязычный боцуш болу, боккъал болу нохчий бу. ТӀаккха цхьацца болу тюркоязычный вай махкара, вай Чеченский Республика Ичкерина бу, кхечу махкара, кхечу Российра бу. Кхечу республикашкара бу, Российра бу кхуьш. Нохчийчуьрнаш, Ичкери махкарнаша тоже бу цигахь берш. Тоже там цхьацца шиъ, цхьаъ, шиъ, главный идеологаш дац, главный чарех. Одиозный чарех, я ду главный мел бу ца суна уьш, одиозный чарех буй хаьа суна цига Турция. Цундела Турцина цул тӀаьхьа вай къам гӀелделча Кавказехь, цу Турцина новкъа дерш, шайн Туран дӀахӀотте вай цхьа къам бийр дац. Царна дуьхьало йийр йолуш, вай хӀума къуьйсур долуш, вай бакъонаш йийцур йолуш, вай цхьа къам бийр дац. Цундела вай цу Кавказера дӀадагӀий, гӀелдина дош лела меттиг боцуш охьаховшаш дан я, вай санна новкъа цхьа а вац царна цигахь. Турцина и пайдехь ду аьлла хета суна. ХӀинца Кавказехь и теократический, религиозный пачхьалкх юй, Дагестан, Ингушетия, Кабарда, Карачай юкъа йогӀуш дац, Кабардин-Балкари юкъа йогӀуш. Юха вай хӀун дан деза иштта ситуацехь, вай хӀун дан деза, аша язъе шайн комментарешкахь. Нохчийчохь воцучу вай, фашистский Россияхь воцучу вай. Вай хӀун дан деза? Вай деш дерг усилить дан деза, вай беш болу болх, вай дуьнене, Россияно вайна еш йолу харцо дӀа а йовзуьйтуш, дуьнене орца а доьхуш, вай признать де США-ги, ООН-иги кхайкхам бан беза и Украиниги. Украинано вай признать дина, Верховный Радано, хӀинца президент вайн магар, цхьа иштта чёткий позиция йолуш вац, хӀинца цхьаццаволчара ма-аллара, виляющий акъида йолуш ву иза, украинский президент. Цундела акхарца, окхарца, вукхарца, массаьрца хила гӀертачух тера ду иза, но цунах вукхуьр ду моьттуш вац со. Вайна тӀехь цара и болх дӀа а болийна, процесс дӀайолехь, вай российский имущество хьаяха еза, в правовом смысле плана хьаяха еза вай уьш. ХӀинца Францехь есть квартира, хӀума захватить йо, чу вахой, аьрца волу боху. Ну, иштта посольство ерг, российский, русский дом ерг, кхин ерг, важа ерг, оцу тӀехь болх бан безар бу вай, оцу тӀехь вай кхузара Ӏедалца барт а беш, хӀумаш дан дезар ду вай. Ну, оцу тӀехь вай требовать дан деза, чтоб ша российский посольствош нохчаш Чеченский Республика Ичкерин хьалур йолуш. Ну и другие шайн ялахь кхин планаш, шайн ялахь кхин йолу предложенеш язъюр-кх аша комментареш чу. Вайн дуьхьал баха меган берш, хӀинца оцу гӀазкхашца вайн къаьмнашна юкъахь питана деш боху шуна ас. Аса суьйлашца аьлча, гӀалгӀашца аьлча, кабардинчашца аьлча, черкешашца аьлча, ас бохург дац шуна къаьмнашна бохуш, ни в коем случае. Иза церан хьалабаьлла руководство, хӀинца Кадыровар санна церан ду шайн гӀазкхашна дохкаделла шен къам сийна цӀар кхуссур долуш, шайн ши сом гӀазкхаша совнах деллачарна. Уьш бу ас буьйцуш берш, а къаьмнашна вай хӀума ца боху цкъа а. Вайна юкъе барт бо, вай къаьмнашна юкъе барт бо, вайна дуьхьал наравне с ЧВК Вагнером суьйли баха мега. И суьйли гӀаьскхашна муьтӀахь бу уьш, военныйнаш и наёмникаш буьйцу ас церан белло. Уьш ас-м чӀогӀа муьтӀахь бу, проверенный бу, вай цӀахь дуккха къизаллаш лелош, дуккха нах байъан, военный преступникаш бу царна юкъахь, значит, на крючке бу уьш, верный хир болуш Россина. Таким образом, цара, как вариант, вайна дуьхьал баха уьш, цхьа жимма вайна юкъе цӀий а Ӏанадойтуш. Суьйлаш дирий, гӀалгӀаш дирий, кабардинцаш дирий бохуш долу хӀума ду, юха вай нохчаш дирий, винца Грузи бохуьйтий, ямадаевскийнаш, гуьржашна дуьхьал леташ берш, муьлш бохуш, нохчий бу, Украине бохуьйтуш, нохчий бу бохуш, и хӀумаш лела ма дой, иштта вайна и вброс ян мега. При этом руководство и Дагестана, и Ингушетии, и Ичкерии, которое будет объединяться в один какое-то одно псевдорелигиозное теократическое государство, церан барт хир бу, хӀунда аьлча уьш марионеткаш хир ю, гӀаьскхи марионеткаш, которые будут управлять. Планаш иштта го суна церан, муха хир ду, от нас многое зависит, даже, я бы сказал бы, почти всё вайх зависит деш ду шуна. Вай хьекъал кхаьччани, вай, гӀарчӀ аьлла, вайна юкъе самоорганизоваться дина, вай гражданское общество хӀоьттина, вай дӀахӀиттинчул тӀаьхьа вайга шадерг далур ду-кх, шадерг а. Так. Давайте шу комментареш вуьйшур ю ас. ТӀаккха дальше дуьйцур вай. Так, мича гӀар тийшар, TikTok. Так, царна ахьам дац барт бан. Ас нах хӀинца гуш ю TikTok. И хӀун дара теша, хӀунда ца гур хьуна теша? Ва алейкум салам, Асабек, марша вогӀийла. Асан зега. Асан Закаев Украинехь долу Ӏедало дӀа а лаьцна чувоьллина бохуш, зурма ма ю локхуш боху. И ца хеза суна, бакъдерг дийцича, Мустан, и ца хеза. Но воьллинехь хезар ду. Хезар ду. Закаевы аварцы, Гантамировы аварцы, Кутаевы кумыки, Хасбулатов был кабардинцем. Ураган боху иза. Ураган. Ну, со хьоьца къийсур вац, потому что, мне кажется, ты прав, Дем. Скорее всего, Москва, скорее Москва создаст Грозненскую область, как Жириновский говорил. Ну, может быть, и так это будет, смотря от разных обстоятельств это зависит. Но вай дискуссию, вай яйшек. В дискуссии рождается истина, в споре, в дискуссии. Асан, Россия может спровоцировать конфликт в Африке, чтобы отвлечь Европу от Украины. Уже она этим занимается, Ураган. Ты совершенно прав. Я думаю, что Путин уйдет, не думаю, что Россия отступит. Не думаю, что Путин уйдет, не думаю, что Россия отступит от Украины. Отступит. Я меттиг бац, да, дала мега, кхаа шаран, деа шаран, да, дала мега, что, но это не значит, что это дӀагӀур яц. Ха-ха. Украина сдать йийр яц. Дала мукъ лахь. Так, дальше. Война в Чечне. Россия бросала на войну даже срочно. Россия использовала в Чечне срочные войска, контрактные, внутренние войска, МВД и так далее. В Украине только солдаты по контракту. В Чечне России было намного труднее, в Чечне России было намного труднее, чем в Украине. Ну, по-разному, по-разному можно сказать. По-разному. Ассаламу алейкум, Аллаху бакъо тулел, ва алейкум ассалам. Амин, амин, Аллаху бакъо тулел. Скорее будет большой конфликт в Африке, или Украину обвинят в военных преступлениях против собственного народа. А почему Украину хӀунда еш обвинить? За что ее обвинять? Преступление против собственного народа. Асан, Россия и США не раз делили страны и народы. Украина не нова. Вспомни Корею, Вьетнам и так далее. Да, конечно, это я не исключаю, я не исключаю. Но пока хьагуш долу положение, украинцы на это не согласны, а потому что решают всё-таки украинцы. Шу бусалба динехь, так, Россия ни на какой выгодно очередной конфликт в Чечне. Кадыровцы — это сотрудники Росгвардии. Ну, Ураган, России никак не выгодно очередной конфликт в Чечне. Кадыровцы — это сотрудники Росгвардии. Ну, можно же не обязательно делать этот конфликт в Чечне. Можно сделать этот конфликт в Москве и арабаха. Давайте, шай, живите туда, аьлла. Полностью под контроль новый дӀахӀотташ долу Ӏедална, условно говоря, Горский республика, царна кара дӀабала и нохчий. План хир ю. План боху, хӀинца осуществить йина яц, запустить ялалц и программа любой момент хийца мегаш ю и цара. Цундела вайна хаа деза. Например, жуьгтеш репрессировать бан гӀерташ хилла, Сталин велла. И всё, и не получилось у него. Так, совершенно верно анализируешь. Баркалла, Асан, так. За счёт кого вы хотите стать свободными, Юлдаш Баксупиев? Юлдаш, ты, по-моему, какой-то Юлдаш, да? Так. Турция никогда не выгодно, чтобы на Кавказ объединился в единый союз стран. Турция никак не выгодно, чтобы на Кавказ объединился в единый союз стран. Ну, почему же? Не согласен. Турция никак. Так, цхьа хӀума ду шуна сан, суьйрашани массарна ле ма лехьара шу. Дукха дахарш. И дегӀар ду-кх сан шуьга. Адамала, и адамала, один адамала ду хьуна хьан лаьттарг, Ӏа дац хьуна цу хьалха лаьттарг. ТӀаккха дина суьйраш, муха бохуьйту, Кавказера хилча суьйли, Нохчийчу, соседний республикашкара чу баьхкина уьш хилла дела. Уьш перси уьш муха бохуьйту, суна ца хаьа хьуна, цундела ца дуьйцура вай уьш. Так, Freedom Арс, Арцуев, аш массо а барт стен ца бо, единая сила аьлла. И бахьаш дохуш ду-кх тхо как раз дац. Единая сила, юьйцур яц оха бакъдерг дийцича, единая сила, тхан байла бац. Но у нас будет своё дело. Аса, можно один вопрос? Нет, миллиардер, нельзя. Нельзя. Извини, нельзя, да. Я не для этого здесь сижу, да, чтоб ты мне один вопрос задавал, да. Так, поехали дальше. Да задавай, миллиардер. Задавай. И говори всегда правду. Ничего не надо будет запоминать, как сказал Марк Твен, да он. До свидания, говорит. С ником миллиардер спрашивать, можно задать вопрос, но это как-то не по-миллиардерски, миллиардер, да он. Ты должен сразу быка за рога, да он, сразу задавать вопросы, да он. Дон Нацми с турецким флагом поделился. Интересно, значит, то, что говорим мы. Кстати говоря, кто хочет увидеть запись стрима, вы можете в Ютубе посмотреть. Идёт прямая запись как раз в Ютубе. И сможете посмотреть, если где-то вы что-то упустите, что я сказал, и вы не увидели, да. И что там? А я вас всех напоминаю, как это сделал Дон Менс Нацми с турецким флагом и, по-моему, албанским и бельгийским, да, если не ошибаюсь. Перепостить. ХӀунда аьлча, хӀинца шайн группаш чохь, WhatsApp чохь, аш массара дӀасакхоьссича, ссылка юй вай YouTube-ана, TikTok-ана. Иза чӀогӀа вайн гӀо хир ду шуна. Вай дуьйцург даржадан, нахана дӀадовзийта, вай хӀинца серый бан чуьра арадовлийтина, хӀинца монетизаци хьа ца елла вайн, наверное, кхин лур а яц, но реклама йоцуш хьийза атта хир ду шуна, цундела иштта хӀума ду. Уьш аша заметить дина, вай канал тӀе реклама ца хуьлу. Цхьацца йолу видеош тӀе реклама, ас чу йиллина йолу видеош чохь я ас стрим еш хенахь цхьанна видео гойту-кх ас шуна кху чохь. Нагахь санна, и ас гайтина йолу видео, и ас гайтина йолу видео монетизаци йолуш хуьлий, сан канале гӀолани цара шайн массаг хьаьжжа олу шайн монетизаци дӀаэций шу. Цундела шуна ган мега шуна наггахь реклама юкъахь, ас цхьа видео чу йиллича. А вуьшта сан контентана яц монетизация, реклама. Первый человек Адам, и первое, что должно быть у человека, человечность, адамалла. Иштта ду цуьнан маьӀна, со Ӏамо ма гӀерта, Сюлай Перси махкара схьабаьхкина нах бу. Хьо Ӏамо ца гӀерта, адамалла бохуш дерг, один адамалла бо, я Адам ду, я со кхечу, но иза хьан сугубо хьан личный хӀума ду, суьйрашна, кхечу къоманашна, иштта массарна тӀе а кхуьйсуш дуй, вай цӀа тӀом бинарш боцуш, вай дайан боцуш болу нах буй, просто суьйли барий, перси бохуьйтар барий, там суьйли дукха тайп-тайпана къаьмнаш ду вай махкахь, вай лулахь, иштта дийци хьуна бан йогӀур ю, тӀаккха хьайн адамалла царний Ӏийр ву. Тут все говорят, укропобедитель дойх цара шун Ӏоддиг дац бохуш. Главное, кадровая империя дӀаягйо. Кадровая империя дӀаягйо. И хӀун ю те иша кадровая империя? Деньги РФ, как к ним относитесь? Я не понял, миллиардер, какой-то у тебя вопрос непонятный. Что значит, как я к ним отношусь? Потому что сейчас он падает, доллар, рубль падает, доллар повышает. Кадыровы. Кадыровы, цхьа империя ма яц хьо дукха вагӀарг. Кадыровы цхьа империя ма яц. Кадыров гӀазкхий лай ву. Цуьнан империя хуьлийла дац, лай хуьлуш яц, императоре хуьлуш ю империя. Цундела иза бакъ дац Кадыров, шадерг контроль. Кадыров обычный марионетка ву. Да, шен Нохчийчохь нах бан йиш ю цуьнан, шена дуьхьал ваьлларг вийр йиш ю цуьнан, но шена гӀазкхаша хьаелла йолу полномочиял аравала йиш яц цуьнан. Цундела цуьнан яц империя, гӀазкхий империя ю. Хьан мохк Ингушетия, сан мохк Ичкери, оккупация цигахь бу. Так. Совершенно верно, Джулия. Что значит деньги? Они разве могут вернуть убитых 300 тысяч? Сообщения не проходят, поэтому импровизирую. Почему не проходят? Тоже, что ли, начали атаковать? Так, барт бу-кх вайн нийсонан тӀехь хӀиттачарна, Дала мукъ лахь, тӀаккха тахана Аслано дуьйцург ца дуьйцу, Тумсо-Закаев кхечаьрца сразу Кадыровара, ни Путин, ни ФСБ, Кадыровара, тӀаккха муха хуьлу цаьрца барт? Суьйли массо а маьӀара хьабаьккхина ма ба. Дукха хан ю хьабаьккхина, хьабаьккхина бохуш долу тӀера уже дош тӀера дӀадовла хан ю вай. Уже до того дукха хан ю болу вай шадерш а цу Кавказе Ӏаш долу, вай цхьа амалш, цхьа гӀиллакхаш долуш нах ду вай. Единственное, гӀазкхашна бохкабелларш бу, а уже обрусеть динарш бу. Вот и ю вай йоккха проблема. И Дагестан ю, иза йоккха проблема йолуш бехаш. Кхинаш а бу, вай а ю и проблема, да? Цундела надо с этим бороться. Асан, ма тера ву хьо налицо тхан юьртара Асан. Кстати, он ещё и хороший он. Он ещё и хороший парень, ага. Нохчийн НПЗ хоть ца елла волу император мича ву иза? Нохчийчу НПЗ ца елла волу. Ца елла, ца елла. Елур яц дера ему тар, который грабить можно, воровать его. Налоги куда идут, знаете? Ну, я знаю, что пилится всё очень-очень сильно. Сообщение не проходит. Проблема в деньгах РФ. Ну, и миллиардер, я чё-то не совсем тебя понимаю. ХӀара гайта еза шуна. Полякаш ма буй вай. ХӀий деддал полякаши. Хьан кӀентий хилла шу полякашан? Полякашна тӀетатта гӀерташ бу гӀаьскхи. ГӀаьскхаш бара шайна иштта чӀогӀа шайца буьрстий, къизий, полякаш санна сага вац бара. Давайте я вам покажу, как поляки собираются, да, готовятся к войне с фашистской Россией. Тот, кто смотрит эксклюзивно, может, это тот, кто смотрит в YouTube, сможет увидеть, да? Так, да, и ой, вот и ой, камер, со гур воцуш шуна, на мой ой, кхеччами. И полный вперёд, да. Машаллах. Элдизи. Итак, дуьйн, шун ма-гарра, польский арми яра иза, иза кечлуш ю тӀом бан. Кхин цхьа а бахьана дац и кечъялар. Только чисто шайн тӀаман кечлуш бу. Украинана гӀо а деш, цхьа хӀинца Шойгус бара, объединиться дан гӀерташ бу. ХӀорш цхьана вовшахкхийта гӀерташ бу. Иштта хьал ду. ТӀаккха, Господи, благослови Польшу, эр ду-кх вай. Слава Польше, эр ду вай, дац. И дош ду, дац. Так. Тут ничего не, да, в ТикТоке не видно. Это было в YouTube у меня. Польша готовится, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Очень серьёзно Польша готовится, и я думаю, Польша будет один из самых лучших наших. Это запомните, это ещё напомню на минутку, да, это страна НАТО, это будет одно из самых мощных государств в военном плане. Цхьа поляк вара на ток-шоу Российской Федерации, спорить деш постоянно, имя забыл. Он ещё тогда очень хотел, чтобы Польша с кем-то повоевала, экономику подняли, пока повоевать, бохуш, да. А Томаш Масийчук, вара, вара, вара. Вспомнил этого поляка, тоже какой-то такой мутный чувак был. Яра криптован. Реклама яцара, полякаш яккхар шайн ролик яра. Яра просто чувак там белло вона, эран ответить дича, ца дича. Иштта 15 юмнах, 15-рублёвый вонар юлдаш. Вокх цхьа юлдаш, дац. Иштта хьал ду шуна. Иштта хьал ду шуна, да. ДуьйгӀан дац. Ну, оха тӀаьхьа аса сайн стрим дӀаерзайо, как раз около «Польша боится России». Все боятся бешеного зверя, да, все. Ну, только потому, что он может заразить вас чем-то. Они не оккупация, исторически это захваченная РФ территория, чеченская, как и весь Кавказ, не в обиду кому, констатация исторического, они не оккупация историческая, а это захваченная РФ территория. Со ца кхийда борз аху бо. Оха тӀаьхьа аса сайн стрим дӀаерзайо, со тахана иштта вкратце выступить дийр ду, аса иштта по часу бен Дала мукъ лахь ца хьожур ву со стримаш. Дала мукъ лахь кхана эфире вала хьожур ву шуна со, не обещаю, а если так, послезавтра, в пятницу, пӀераскан дийнахь, Дала мукъ лахь, на русском языке, гӀазкхийн маттахь стрим йо вай. Оха тӀаьхьа аса сайн стрим дӀаерзайо, шуна Дела реза хуьйла, шадерг а Ичкери хир ду. Слава Украине, Господи, благослови Америку, Господи, благослови Польшу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала.